Biag ti tao. Ket ita, isagutmi kadakayo ti part 2 ti pakasaritaan a napauluan Ti Naipaidam a Pammateg. Ditoy dramatayo, Biag ti Tao. Anakko, tilmonemon ti pride-mo, ket umasidegkan ken ni Fred. Ni Fred ti makatulong iti apoko. Ha? Asino a Fred, Lola? Nanang, ania kadi? Biag. Anakko, ti adda nakem ti anakmo. Ibagamon ti agpayso kenkuana. Karbengan ni Dindin a makita ken maam-ammo ti amana. Oh. Ha? Ania ti bagbagayo, Lola? Alan, Eva. Ibagamon ti agpayso iti anakmo. Kua, anakko. Diay kua. Ania ti kayat a sawen ni Lola, Nanang? Sibibiag kadi pay ti amak? Saan a pudno a natay? Anakko. Agsaokan a, Eva. Kayatmo kadi, ta siakon ti mangibaga iti agpayso ken ni Dindin. Oh. Sige, Nanang. Mala, panawankayo pay. Ikkankayo iti gundawayyo nga agsarita. Apay nga inlimedyo ti amin kaniak, Nanang? Diak la impagarup. Ni gayam Tata Fred ti amak. Oh, pakawanennak koma, anakko. Sapay koma ta maawatannak. No apay a naaramidko ti kasdiay. No apay a nagulbodak kenka iti naunday a panawen. Imbagak metten ti rason, anakko. Dika madanagan. Saankayo a kagura, Nanang. Ngem kayatko la koma a makasarita ti amak. Mabalin kadi, Nanang? Palubosam ti anakmo a makisinnarak iti amana. Oh, wen, Nanang. Ta kas iti nakunayo, karbengan ni Dindin ti makakita ken makaam-ammo ken ni Fred nga amana. Agragot la unay ti apokoyo a makaam-ammo iti amana, Nanang. Ay, wen a. Ket agyamanak ta immannugotka iti kayatko a mapasamak, anakko. Kumusta ngata metten ni Fred? Nabayagen a saan nga im-immay ditoy balay. Ay, diak ammo, Nanang. Saanak a interesado kenkuana. Awanen damagko maipapan kenkuana. Nanang, dika kadi pay maturog? Sige, maturogka lattan, anakko. Diak pay ngamin makaturog. Madlaw a nalidaykayo, Nang. Pampanunotek la ngamin ti kasasaadta, anakko. Ket ulitek ti agkiddaw iti dispensar kenka. Ngamin, bagik laeng ti pinanunotko iti kallabes. Nagpaiturayak iti nakaro a sakit ti nakemko iti amam. Nanang. Diak pinanunot ti pagragsakam, anakko. Ammok a kailimon ti bara ti arakop ken pammateg ti amam. Isu nga ita, itedkon ti pammalubosko kadakayo iti amam. Nawayakayon nga agpinnateg iti tunggal maysa. Ipagpagapok iti nalaus a panangipategko kenka, anakko. Agyamanak, Nanang. Apay a diak nadanon dagiti agina, Pilar? Napanda idiay balayda Fred. Ha? Apay a napanda idiay? Impudnon ni Eva ti amin iti anakna. Imbagana ti agpayso ken ni Dindin maipapan ken ni Fred. Ania? Ay, ket nasayaat a no kasta. Kunak la no agnanayonen nga ilimed ni Eva ti maipapan iti ama ti anakna. Nakapanunot met laeng. Isu a daydiay, kinuyognan diay anakna a napan iti lugar da Fred. Nakaturog kadi ni Daddy, Mami? Wen, nakaturog daydiayen, anakko. Ni, adda tao, Mami. O, sige, anak. Pakilukat man ti ridaw. Wen, Mami. Mabiit laeng. Naimbag nga orasmo, balasangko. Ditoy kadi ti balay da Fred, Amis? Ha? Wen, Nana. Apay kadi? Aniat masapulyo ken ni Daddy? Ha? No kasta, anaknaka ni Fred, balasangko? Wen, Nana. Adda la koma napateg nga ibagami iti amam. Adda kadi? Sige, Nana. Sumrekkayo. Umaykayo. Aniat masapulyo? Saankami nga immay tapno mangriribuk. Kayatko la nga ipakita ken ni Fred ti anakko. Ta kayat ti anakko a maam-ammo ti amana. Sumrekkayo. Agyamanak, kabsat. Naimbag nga orasyo, Nana. Agmanoak. Ha? Ala, sumrekta lattan, anakko. Makaammo ditan. Addata met la ditoyen. Isu a sumrektan. Adda sangailim, Fred. Asino, Helen? Ha? Fred? Apay a kasta metten ti langam? Ha? Eva? Wen, siak ngarud. Kaduak ti anakta. Tatang, kumustakayon? Anakko, agyamanak ta immaykayo. Tatang, kayatkayo a maarakop. Anakko, nabayag metten a kayatka a maarakop. Ipatpategka unay. Kailiwka unayen. Eva, kitaenyo ti oras. Ta amangan no awan paglugananyo nga agawid. Sorry no diakon nagpakpakita kenka iti kallabes. Ipatpategka met, Tatang. Nagimnas gayam a riknaen ti bara ti arakop ti maysa nga ama. Nakaragragsakak. Komplikasion ti sakit ni Fred, Eva. Oh, nakakaasi met gayamen ti sasaadenna ita. Wen, ket isu ti paggasgastosanmi ita. Oh, no adda la koma mabalinko, tumulongak met para iti pannakapaagasna. Ngem awanankami met ngamin. Saanmi a kasapulan ti tulongyo. Ha? Nanang, kayatnakayo kano a makasarita ni Tatang. Ha? Ta apay pay laeng? Ha? Saanen a masapul. Adu la amin. Agawidkayo ketdin. Ta amangan no awanen ti paglugananyo. Sige. Inta ngarud agpakadan iti amam, anakko. Wen, Nanang. Bay-am a ti anakmo laeng ti agpakada iti asawak, Eva. Dikan sumrek iti siled. Apay a pinagawidmo idan, Helen? Pinaturogmo koma idan a ditoy balay. Iti ania a gapu? Respeti koma met a, Fred. Ha? Saan a gapu ta masaksakitkan, ket ti lattan kayatmo ti mapatpatulok. Helen. Maipalagip manen ti napalabas. Idi nakitak ti anakyo ken ni Eva, maipalagip kaniak ti pananggulgulibyo kaniak. Napalabasen daydiay. Saanen a maulit a pulos. Wen, napalabasen. Ngem nagtalinaed ti sugat ditoy kaunggak. No ammom la koma, Fred. Pakawanennak koma, Helen. Saanak a mauma nga agkidkiddaw iti pammakawan kenka. Napakawanka idin. Ngem idi nakitak ti anakyo, kasla rumusing manen ti gura iti barukongko. Nasakit manen ti nakemko. Husto dayta a panagsangsangitmo, anakko. Rabiin, maturogka ketdi. Makonsensiaak la ngamin, Nanang. No diak koma impaidam idi ti anakko iti amana, nakadennana koma iti napaut. Maasianak kadagiti agamak, Nanang. Dindin, anak. Pasensiaka pay laeng, wen? Dikan kabaelan a pagadalen, anakko. Awanen ti baelko. Saanen a dayta ti panunotenyo, Tatang. Ti ketdi panagpapigsayo ti panunotenyo. Naragsakka kadi met laeng? Unay-unay, Tatang. Siak siguron ti karagsakan nga anak ita a gundaway. Patpatgenkayo unay-unay, Tatang. Ha? Ni Junia? Hello? Hello, Dindin. Umaymo sarungkaran ni Daddy. Kailiwnaka manen a makita. Ha? Amangan no agunget ni Mamim. Siak ti makaammo ken ni Mami. Basta umayka, ha? Sabtenka idiay sentro. Kabaelam kadi ti agbiahe a siksika? Kua. Sige. Okay ngarud. Agpakadaka ken ni nanangmo, ha? Ta umayka ditoy. Palubosanka a mangsarungkar iti amam, Dindin. Basta dika mangnamnama iti aniaman a mapanawanna a sanikuana. Ta dakami iti anakko ti agnumar kadagidiay. Ha? Saan a dayta ti gagarak ditoy, Nana. No di ket ni Tatang. Dikan agindidi. Ammok met ketdi a ti mapanawanna a sanikua ti al-almanenyo nga agina. Ngem awan mabingaymo ta bassiten ti nabati a sanikuami. Ta inlaklakomi tapno adda laeng pagpaagasna. Nana. Ita, ta mabiiten a matay ti amam. Saka kundi sarungkar kenkuana? A kundi asikaso? Ha! Ammoyo ngaminen a dandani pumusay. Isu a kundi asikasokayo tapno makabingaykayo iti tawid. Ngem, pasensiakan, kunak manen, ta awan mabingaymo. Maymayaten no ibagak itan, tapno saanka a mangnamnama. Dinak pulos imbati, impategnak unay. Adayta, nailutkon ti sakam, a, Tatang. Agyamanak, anakko. Nagmayat ti kantam. Isuna laeng ta saan a para kaniak dayta a kanta. Ha? Ngamin, sipud ubingka, awanak iti dennam. Saanka nga inaywanan, anakko. Saanyo a panunoten dayta. Ti napateg, agkaduatayo itan. Kayatyo ti bumangon? Kayatko a. Ngem diak met kabaelan. Sige, tulongankayo a bumangon. Sige man ngarud, anakko. Ngem, amangan no marigatanka, nadagsenak. Saan. Nalag-ankayo. Ta saankayo met a nalukmeg. Sige man ngarud, tulongannak man a bumangon, anakko. Sige, kumpetkayo kaniak, a. Oops. Ania ti ar-aramidem, Dindin? Ha? Ha? Apay a pakibibiangam a bangbangonen ti asawak? Ay, agpatpatulongak a bumangon, Helen. Kayatko ti agtugaw. Hoy, Dindin. Dika kundi laing ditoy balay, ha? Inton kimmaro ti sakit ti asawak, adda maitedmo a kuarta a pagpaagasna, ha? Helen, dika nagunget. Siak met ti nangibaga a bangonennak. Dika kuti a kuti. Ta amangan no kumaro ti sakitmo. Helen. Ala, pumanawkan ditoy balay, sika, Dindin, a. Ket dikan agsubsubli iti uray kaanoman. Naawatam? Bueno, gagayyem, diyo liwayan a denggen ti paggibusan ti pakasaritaan a napauluan ti naipaidam a pammateg. Ditoy dramatayo, Biag ti Tao. Insurat ni Jenna Almoite. Agyamankami.